Connaissant de la vie ce qui toujours décline, quand tous les chemins mènent à des chambres fermées, je ne connaissais pas en moi cette affreuse obstination d'être, fût-ce en dehors de toute joie, de tout plaisir, de tout bien-être, cette imbécile et sourde force qui vous pousse à continuer, alors que chaque instant renforce l'évidence de diminuer. Dans la contradiction qui remplit nos matins, nous respirons, c'est vrai, et le ciel est paisible. Mais nous ne croyons plus que la vie soit possible. Nous n'avons plus vraiment l'impression d'être humains. L'enfance est terminée, les jeux sont répartis. À force d'habitude et de renonciation, nous avons étouffé les cris de la passion. Nous nous acheminons vers la fin de partie. La poussière tournoie sur le sol gris, mouvante. Un coup de vent surgit et purifie l'espace. Nous avons voulu vivre, il en reste des traces. Nos corps au ralenti sont figés dans l'attente. Être un petit chien blanc qui court sans se lasser après la même branche, ou un vieux prêtre noir qui dit sans pleurnicher la messe du dimanche. Bref, avoir une foi, minuscule ou sublime, un ensemble de gestes comme une danse idiote. Nous dirons le pas turc, une danse modeste qu'on danse sans effort, minime apprentissage, très peu de réflexion, atteindre le bonheur immobile et cyclique de la répétition. Le soir descend, porteur de paix et d'amertume. Le sang bat dans les veines au rythme ralenti de la fin de journée. Les corps sont abrutis. Demain matin, le ciel se couvrira de brume. Un air calme et cuivré circule entre les corps, qui se recouvrent d'huile et sourient à la mort, programmés dans leurs gènes et dans leurs habitudes. Un cerf-volant hésite, ivre de solitude. Le soir s'immobilise, le cerf-volant retombe. L'enfant est devant lui, il contemple la tombe, dans les bâtons brisés, les restes de voilure, dans la parfaite indifférence de la nature. L'enfant fixe le sol et son âme s'épure. Il faudrait un grand vent qui disperse le sable, l'océan redondant, l'huile et la chair minable. Il faudrait un vent fort, un vent inexorable. Je ne reviendrai pas. Je ne reviendrai plus, je ne suis pas d'ici. Le soleil m'abat, le soleil me tue. Je n'ai pas envie. La journée est là, elle se reproduit, le danseur s'en va. Personne ne le suit. Il n'y a pas d'amour, pas vraiment, pas assez. Nous vivons sans secours, nous mourons délaissés. L'appel à la pitié résonne dans le vide. Nos corps sont estropiés, mais nos chairs sont avides. Disparues les promesses d'un corps adolescent, nous entrons en vieillesse où rien ne nous attend que la mémoire vaine de nos jours disparus, un soubresaut de haine et le désespoir nu. Ma vie, ma très ancienne, mon premier vœu mal refermé, mon premier amour infirmé, il a fallu que tu reviennes. Il a fallu que je connaisse ce que la vie a de meilleur, quand deux corps jouent de leur bonheur et sans fin s'unissent et renaissent. Entré en dépendance entière, je sais le tremblement de l'être, l'hésitation à disparaître, le soleil qui frappe en lisière, et l'amour, où tout est facile, où tout est donné dans l'instant. Il existe au milieu du temps la possibilité d'une île. Il faudrait traverser un univers lyrique, comme on traverse un corps qu'on a beaucoup aimé. Il faudrait réveiller les puissances opprimées, la soif d'éternité, douteuse et pathétique. Un moment de cosmologie, quand la nuit se découpe en oiseaux ralentis, que les jours n'offrent plus aucune alternative, il faut cesser de vivre, sans retard et sans bruit. Le néant nous propose une paix relative. À moins d'imaginer que nous allons revivre sans conscience, que nos atomes idiots, répétitifs et ronds comme des billes de loto, vont se recombiner comme les pages d'un livre, écrit par un salaud,
élus par des crétins.